Цхьана стага элчанна тӀе а веана хаьттира: «الرجل يقاتل للمغنم». Стаг тӀом боккху хонца яккхархьама, я хӀоккхул оццул ахча лур ду хьуна аьлча, я кехат даккха, я иштта кхин муьлхха а дуьненан хӀуманна тӀом беш хуьлу стаг. «والرجل يقاتل ليذكر». Кхин волчо ша дӀаваьлча, нахе ша вийцийта, шен цӀе нахана юкъахь йисийта тӀом беш верг хуьлу. «ويقاتل ليرى مكانه». Шен меттиг гайта, ша иштта цхьа кӀезиг стаг ца хилли гайта тӀом беш верг хуьлу. ХӀара хьадис кхечу кепара дуьйцуш аьлла: «ويقاتل رياء». Нахана моттаргӀанашна, رياء, тӀом беш верг хуьлу. Иштта хӀара хьадис кхечу кепара дуьйцуш аьлла: «ويقاتل حمية». Шен нахана, шен тайпана, церах хӀоттаделла долчу хӀуманна оьгӀазвоьдий, араоьккхий тӀом беш верг хуьлу. Иштта хӀара хьадис кхечу кепара дуьйцуш аьлла: «ويقاتل شجاعة». Кхин волчо шен майраллина араволий тӀом беш верг хуьлу. Иштта кхечу кепара хӀара хьадис дуьйцуш аьлла: «ويقاتل غضبا». Кхин волчо шен оьгӀазлонна тӀом беш верг хуьлу. МостагӀчо шена динарг ца дитархьама, цунах чӀир эца, цунах шен дог Ӏабо олий, тӀом беш верг хуьлу. Иштта хӀара ворхӀ кеп хьахийна. ХӀара ворхӀе кеп а нахана юкъахь лелаш йолу кепаш ю. ХӀокху хӀуманна, хӀокху хӀуманна, оцу хӀуманна, иштта бес-бесара хуьлу нах тӀеман арабовлар. Ткъа тӀаккха элчане хаьттина цо: «من في سبيل الله؟» Муьлхарг ду церах гӀазот? И ахь шен дозалла дуьйцуш долу, ахь тхуна хьоьхуш долу гӀазот, хӀокху бусулба дино шен лакхара меттиг белла долу гӀазот, и муьлхарг ду хӀокхерах аьлла. فقال, тӀаккха элчано жоп делира-кх: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». АллахӀан дош лакхадаккха тӀом бар, и ду хьуна Делан новкъахь долу гӀазот аьлла. Важа дагардина долу дерриге а уьш гӀазоташ дац хьуна. Хьо ахчанна вахана ахь тӀом бар, я хонца яккха, я кехат даккха, я хьайн мостагӀчух чӀир эца, цуьнан оьгӀазлонна, цунах хьайн дог Ӏабо, кхин меттиг а ца хилла, хӀинца аьтто баьлча аьлла, хьо вахана ахь тӀом бар, иштта кхидӀа дагардина долу. И дерриге и дац хьуна гӀазот, элира элчано. ГӀазот Делан дош лакхадаккха бина болу тӀом ма и ду гӀазот.